Ya bersenang-senang aja, bersenda gurau. Kok ada yang colek-colek nggak? Udah kelihatan Yang penting orangnya. senang. Oke guys. Mana yang colek-colek? Tuh lihat tuh Pak, ada suara tapi nggak ada orang. Iya dengar juga. Orangnya di mana ya? Ada suaranya tapi nggak ada wujudnya. Takut. Tengah hari lagi. Jadi takut jadinya. Datang hewan untuk menyimpan untuk saat ini. Coba cari Pak. Apa sih? Serem dengar suaranya. Tengah hari bolong lagi. Temenin gue olahraga ntar ya Pak. Boleh? Ada yang colek-colek lagi. Masa sih? Tuh suaranya gede banget. Iya, suaranya Udah kayak- serem. Udah kayak serigala. Suara manusia. Nah, iya, suara takut. Ada suaranya nggak ada wujudnya. Tengah hari bolong lagi. Jadi makin serem, makin ngeri. Takut jadinya Iya. Colek-colek. Coba cari di mana sih? Adakah? Ternyata cuman sebelah kelihatan. Tuh, ada lagi suaranya itu noh. Hantu. Mana ya? Oh nggak ada wujudnya. Coba lihat lagi kelihatan tuh kakinya itu. Kakinya napak di lantai. Cuman satu kakinya. Kakinya bisa terbang satu. Siapa itu ya? Jadi takut jadinya. Ini juga nih yang baju belang-belang. Di kamera kelihatan, lihat ke belakang. Kok nggak ada? Waduh, makin serem nih. Takut. Coba intip lagi. Siapa itu? Bukan takut hantu, emang takut bini. Ada itu. Kakinya kelihatan. Cuman satu. Terbang lagi kakinya tuh. Waduh. Serem takut takut. Suara apakah itu? Di mana? Ayo coba kita lihat lagi, intip dulu. Nggak kelihatan. Ini juga yang baju belang-belang siapa ya? Kok di kamera kelihatan? Lihat ke belakang kok nggak ada ya? Mana? Itu dia Wah, kelihatan tuh. Kakinya doang, kakinya bisa terbang itu satu itu. Serem. Adalah penjaga. Makin takut kelihatan tuh kakinya tuh terbang. Aku akan bersuara lagi. Atau tidak akan aku kagetinmu. Wah, bersuara lagi. Tengah hari bolong. Panas-panas. Makin serem Ini bidadari dari mana lagi nih ya? Yang pakai baju belang-belang. Wujudnya sih udah kayak wujud Gajah Mada. Itu dia. Kok nggak ada ya? Nggak kelihatan ya? Gajah mungkur. Kok nggak kelihatan ya? Suaranya ada tapi nggak kelihatan. Jelek banget sih Bang. Kok nggak kelihatan ya? Kemana? Gimana bang? Nggak kelihatan. Gimana Bang? Yang kelihatan kakinya doang. Abang bunyi hidungnya gimana Bang? Bunyi hidungnya. Kuik. Gitu. Bang. Abang ada apa? Mana nih? Mana? Yuk kita intip dulu coba. Nggak ada. Wah, ini siapa ya?
Bidadari dari mana nih ya? Wah, Aku pantang. dari Jati bening lah. oh iya Jati Bening ya. Ini Ya, tempat ya, ya, batu. ya, ya. Masa dari Kau kali. jalan Siapa ke tempat tahu hantu. bukan tempe gitu. Ayo kita intip lagi. Oh kakinya doang tuh no kelihatan terbang lagi. Ih, serem jadinya. Takut ah. Pindah aja lah, pindah. Apa? Ya kita pergi apa? Ya pergi yuk. Boleh. Kemana kita? Terserah. Habis ada yang colek-colek. Pengen ada suara. Oh, masa sih? Gak ada orang. Oh iya. Hah? Ada yang bisik-bisik. Tapi nggak ada wujudnya. Oke guys. Cukup dulu sekian. Oke. Hari ini. Dah.